Besok aku ada lomba. Aduh, aku belum beli alat-alatnya lagi. Langsung aja bongkar celana daripada kena hukuman. On the way, jalan gas. Pertama beli pensil warna. Beli buku catatan sama pensil biasa. Beli stok pulpen satu aja. Mengacung ada yang jual isi dalamnya. JP ya gak apa-apa. Beli juga alat lukis ya. Coba tes dulu. Kan masih becas. Beli buku catatan lengkap dengan tulisan cat tinggal baca sama tulis di buku biasa. Beli warna cat buat lukis. Udah selesai, lanjut ke gym.